ағайын, сәлем айырмасын. Кешіне деп келіп отырсыздар, келген адамдарыз алаңын дұрыс алсын. Сәлем айырмасын, көптен бер танимын. Ұстан, анау ғалымдар үйінде болған кешіңізді де мен әніңізді орындаған болатын. Енді тақтықсында бір әніңізді орындау алғымызды әсіп еткен екен. Аға, енді шарттай беріңіз. Өнерді де өмір жолындадан қанатыңыз талмасын, шығармашылық табыс тілейміз. Әкетайым айбыным орындап берек қалмаңыздыр.